Bands in Ecuador. Das ist eine Band, die einfach bewiesen hat, dass die Roots einfach nicht vergessen aus dem Land, was sehr wichtig ist, aber die hatten den Mut, etwas anderes zu wagen, die sind super gut angekommen, seit Jahren. Das ist die Band, die heute sein wird, zum 3. Mal in Deutschland, aber eine große Premiere hier auf der Latinauta-Bühne. Und hier ist Rocola Bacalao, un gran aplauso, desde Ecuador. Qué importante probar el sonido. Prueba el sonido, como es necesario. Prueba el sonido, probando sonido, sonido. Prueba el sonido, la trompeta. Súbele la gaita, adelante. La mezcla 1. Wow. Es ist nur Wasser, Leute. Está lloviendo. Wasser nur. ¿Ya? Wow. Lo que necesito es Ahora voy a ir a los relámpagos. ¿Es relámpago? Hay relámpagos, no sorda. Va con la música todo. El grupo está bueno. ¿Te quieres parar en la mesa? No, quédate acá, que estamos bien. Eres un asesino en potencia. Por eso, mamacita, tengo un poco de paciencia. Eres un perfecto comandante. Te veo con el cabello, no me das tu apellido. No, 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 no. No me das tu apellido.
lluvia con nieve, ¿no era? Pero yo te quiero la prisa que tú tener mucho gusto, pero sin tu ojo por ese lugar. De la llamada de los amigos que se quedan, celebremos hoy tu día, como me dejé guardo. ¡Hallo Leute! Wir sind Rocola Bacalao aus Ecuador. Wir haben sehr gute Laune heute. Wir hoffen, ihr seid mit uns. Das Regen, es macht nichts. Es ist nur Wasser. Ellos están secos. Es trocknet. Man, es que verle, No te asustes, no pasa nada. Rocola, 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 Rocola.